নমস্কাৰ সকলোকে পুনৰবাৰ স্বাগতম জনাইছো আমাৰ এডুকেশ্যনেল ইউটিউব চেনেল ইউনিক সায়েন্স টিউটোৰিয়েললৈ আজিৰ ভিডিঅ'টোত আমি ডিসকাস কৰিব আহিছো এটা ইম্পৰ্টেন্ট টপিকৰ নিউমেৰিকেল প্ৰবলেম ওপৰত দ্যাট ইজ ড্ৰিফ্ট ভেলোচিটি অৰ কাৰেন্ট ডেন্সিটিৰ ওপৰত সো যিসকলে আমাৰ নিউমেৰিকেল সেট 1 দ্যাট ইজ যত আমি ডিসকাস কৰিছিলো ৰেজিষ্টিভিটি ওপৰত সেই ভিডিঅ চানে আজি ভিডিঅ ডেসক্ৰিপচনত মই ভিডিঅ'টোৰ লিংকটো দি ৰাখিছো তোমালোকে চালে নিশ্চয় বুজি পাবা বুলি আশা কৰিছো আজি এই প্ৰবলেম সেটটো স্টাৰ্ট কৰাৰ আগতে মই জনাব বিচাৰো যে যিসকলে আমাৰ ড্ৰিফ্ট ভেলোচিটি আৰু কাৰেন্ট ডেন্সিটি থিওৰিটিকেল পাৰ্ট অফ ভিডিঅ'টো চোৱা নাই তোমালোকে কাইন্ডলি চাই লবা মই ভিডিঅ' ডেসক্ৰিপচনত থিওৰিটো পাৰ্ট 2 দি ৰাখিছো নহলে তোমালোকে প্লেলিষ্টত গৈ চাব পাৰিবা যদি তোমালোকে থিওৰি পাৰ্টটো ভালদৰে চাই লোৱা তেতিয়া অবিয়াসলি আমাৰ এই নিউমেৰিকেল কিটা বুজি পোৱা তোমালোকক সুবিধা হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছো সো আজি আমি স্টাৰ্ট কৰো তেলে ড্ৰিফ্ট ভেলোচিটি নিউমেৰিকেল প্ৰবলেমৰ ওপৰত সো ফাৰ্স্ট প্ৰবলেমটো কি কৈছে চোৱা a copper wire has a resistance of 10 ohm so kiman dia ase resistance 10 ohm ami consider korisu ki dia ase given to ami likhi lesu here okay and area of cross section is what 1 millimeter square so millimeter ami hoda ki hole convert koim meter hole so jihetu millimeter hole ki hoy 10 to the minus 3 kintu millimeter square ase so ki hobo 10 to the minus 6 meter square okay next ki koise tele ki dile resistance 10 ohm and area of cross section 1 millimeter square a potential difference of 10 volt exists across the wire ata across kiman koise potential simply 10 volt ete ki hodise joa calculate the drift speed of the electrons if the number of electrons per cubic meter in copper is what 8 into 10 to the 28 electrons so a number of electrons per unit volume dise kiman simply 8 into 10 to the 8 electron per meter cube এটা আমা খুদিছে কি ড্রিফট স্পিড মানে বা ড্রিফট ভেলোসিটি হলে ডাইরেকশন থাকে এটা আমা কি কৈছে ড্রিফট স্পিড বুলি কনসিডার কৰিছে সো কি দিয়া আছে অলৰেডি আমি এট কনসিডার কৰি লৈছো ওকে সো পুন প্ৰথমতে আমি এটা ৰিলেশন মনত লাও যত নেকি আমাৰ ইলেক্ট্ৰিক কাৰেন্ট কি আছিল আমাৰ আই ইলেক্ট্ৰিক কাৰেন্ট আৰু এটা ড্ৰিফট ভেলোসিটি আমি ৰিলেশন পাইছিলো এই ৰিলেশনটো কি আছিল মনত পৰিছে নে যে ইলেক্ট্ৰিক কাৰেন্ট ইজ গিভেন বাই হোৱাট NEA VD so আমাৰ ইলেক্ট্ৰিক কাৰেন্ট আৰু ড্ৰিফট ভেলোসিটিৰ মাজৰ ৰিলেশনটো কি আছিল I is equal to NEA VD VD is what drift velocity I is the what electric current N is the what number of electrons per unit volume and E is what charge on each electron and A is what area of cross sectional area of cross section clear etia amak ki koise drift speed calculate koribo koise he khetot drift speed calculate koribole kote ami ki libo koise that means V of D okay ya khetot amar current purpose ot kiba dia ase ne current ot nai de kintu amak ki dia ase R আৰু V টার্মস দিয়া আছে সো যেহেতু আমি ওহমস ল জানো V = কি হয় IR সো সেই ক্ষেত্ৰত মই I জায়গাত কি লিখিব পাৰিম মই V/R লিখিব পাৰিম হয় সো ইয়াত যদি মই লিখো V/R একেটাই হ'ব সো কি হ'ব NEAVD ক্লিয়াৰ মোক লাগে কি তেলে ড্ৰিফ্ট ভেলোসিটি সো ড্ৰিফ্ট ভেলোসিটি কি হ'ব VD = সিম্পলি কি হ'ব V/NEA ইনটু কি হ'ব R হবনে NEA into R potential kiman di asle tele 10 charge number of electrons per unit volume n kiman 8 into 10 to the power 28 into charge on 1 electron kiman hobo 1.6 into 10 to the power minus 19 into area of cross section kiman di asle 1 into 10 to the power minus 6 into resistance kiman 10 ohm clear so egita ami jodi calculate kor 10 or 10 already get cancel so we are calculating and we are getting the result of what 0.78 into 10 to the power minus 3 etia to ki hoy speed so ki hoy unit meter per second ba ami ki kobo 10 power minus 3 ahile ki likhobo je 0.078 millimeter per second এনেকে আমি লিখিব পাৰো একদম ইজি প্ৰবলেম আছে হৰ প্ৰবলেম আমি স্টাৰ্ট কৰিছো জাস্ট কি দিছে আমাক কি লাগে কারেন্ট আৰু ড্ৰিফ্ট ভেলোসিটি ৰিলেশনটো সদায় মনত ৰাখিব তাক কি বুলি কয় I is equal to NEA VD ক্লিয়াৰ নেক্সট প্ৰবলেমটো চোৱা তোমালোকৰ টাইম সেভ কৰিবলৈ মই প্ৰবলেমটো অলৰেডি লিখি লৈছো ঠিক আছে ইয়াত কি কৈছে চোৱা a current of 1 ampere is flowing through a copper wire of length 0.1 meter and cross section of what 1 into 10 to the power minus 6 meter square ki dia ase tele current is given 1 ampere hoy length of the wire is given kiman 0.1 meter cross section area A is given what yet 1 into 10 to the power minus 6 meter square clear
Next কি কৈছে চোৱা, if the specific resistance of copper be 1.7 into 10 to the minus 8 ohm meter. So ohm meter is what? Resistivity. Specific resistance মানে কি? Resistivity. So resistivity is given as what? 1.7 into 10 to the minus 8 ohm meter. Okay, সুধিছে কি? Calculate the potential difference across the ends of the wire. Number 2, determine the current density in the wire. Number 3, if there be one free electron per atom in copper, then determine the drift velocity of the electron. তাৰ কাৰণে আমাৰ density of copper দিছে, মই density of copper যিহেতু আমি অলৰেডি ৰো ইয়াত ডিনোট কৰা আছে resistivity, so d আমি density টো ডিনোট কৰিছো. ক্লিয়াৰ? এতিয়া আমি ফাৰ্স্ট স্টাৰ্ট কৰিম কি potential difference কিমান সুধিছে, calculate the potential difference across the wire. Okay, so কি দিয়া আছে আমি অলৰেডি লিখি লৈছো. so এই ক্ষেত্ৰত যেতিয়া resistivity দিয়া থাকিব সদায় আমি স্টাৰ্ট কৰিম with the problem কি r is equal to rho l by a ৰ পৰা. ক্লিয়াৰ? so এই ক্ষেত্ৰত মই ৰেজিস্ট্যান্স টো পাই যাম কাৰণ গোটেইটা বস্তু আমাক দিয়া আছে, ৰেজিস্টিভিটি অলৰেডি দিয়া আছে কিমান 1.7 into 10 to the minus 8 হয়. length of the conductor বা wire is what 0.1. area is already given 1 into 10 to the minus 6. তাক ক্যালকুলেট কৰিলে মই সিম্পলি কি পাম 1.7 into ইপলে গলে 1.7 10 to the minus 3. এখন 10 কি পইণ্ট মানে কি তলটা 10 আছে তো 1 by 10 নহয় জানো, সো আমি কি বলে 1.7 into 10 to the minus 3 ohm. ওকে, এটা আমাৰ ফার্স্ট দিছিলে কি potential difference. so potential difference is what v. so হে ক্ষেত্ৰত therefore potential difference যদি আমি কনসিডার কৰো potential difference কি হ'ব v is equal to ir লিখিম আমি, current I already given he 1 আৰু resistance কি 1.7 into 10 to the power minus 3. so potential কিমান পালো মই simply 1.7 into 10 to the power minus 3 কি যাব volt. এটো আমাৰ কি part 1. second কি হৈছে determine the current density. so এই ক্ষেত্ৰত যদি মই second part টো ক্যালকুলেট কৰিবলৈ যাওঁ, so current density definition আমি কি আছিল J is equal to কি J is equal to current electric current per unit area of cross section. so electric current already given 1, current already given, sorry area of cross section is already given 10 to the power minus 6. so এটো কি হ'ব simply 1 into 10 to the power 6 যেহেতু current density কি হ'ব ampere per meter square. clear? third টুত কি কৈছে চোৱা, if there be one free electron per atom in copper, then determine the drift velocity of electron. আমাক drift velocity of electron কৈছে, কিন্তু কি কৈছে তাত if there one free electron per atom মানে কি electron density বা number density, তাক যদি ক্যালকুলেট কৰিবলৈ যাওঁ মই free electron density কি হ'ব n is equal to simply কি আমাৰ density of the material কি d into n that divided by what তোমাৰ atomic weight. এতিয়ালে ক্যালকুলেট কৰিলে কি হ'ব simply 8.9 into 10 power 3 into 6 point এটা দিয়া আছে অলৰেডি, atomic সব ভ্যালু দিয়া আছে কি হ'ব 63.5, sorry this is 6.02 into 10 to the power minus 8 that divided by m, that is atomic weight 63.5. তাক ক্যালকুলেট কৰিলে মই n ৰ ভ্যালুটো কি পাইছো simply 8.4 into 10 to the power 28 per meter cube. number density কিমান পালো this one, কিন্তু লাগে কি আমাক drift velocity. so drift velocity আৰু current density আমি ৰিলেশন পাইছিলো, তোমালোকে পাইছিলা J is equal to n e v d মনত আছে নে? so আমি current density ৰিলেশন পাইছিলো কি পাইছিলো J is equal to n e v d. আসলতে আমি কি পাইছিলো I is equal to কি n e a v d or I by a is equal to কি n e v d. so I by is কি J, so হেতু পৰা আমি লিখিছো. ক্লিয়াৰ? so হে ক্ষেত্ৰত যদি মই পুট কৰি দিও 8.4 into 10 to the power কি 28 into কি 1.6, sorry মোক কি উলিয়াব দিছে ও drift velocity vd is equal to আমি লিখি ল'ব লাগিব J by কি ne. so হে ক্ষেত্ৰত J value already আমি পাইছো কি 1 into 10 to the power 6 আৰু n ৰ value 8.4 into 10 to the power 28 into e কি 1.6 into 10 to the power minus 19. so তাক ক্যালকুলেট কৰিলে আমি কি পাও simply final value আমি কি পাম drift velocity 7.4 into 10 to the power minus 5 meter per second. okay, সদায় তোমালোকে ৰিলেশন মনত ৰাখিবলৈ কাৰেন্ট আৰু drift velocity ৰিলেশন
ৰেজিষ্টিভিটি আৰু ৰেজিষ্টেন্স অফ ডিজিজ এই ৰিলেশ্যনবোৰ আমাৰ মনত ৰাখিলে হৈ যাব কাৰেণ্ট ডেন্সিটি কাক কয় সো এই ডেফিনেশ্যনবোৰ জানিলে আমাৰ নিউমেৰিকেল প্ৰব্লেম কৰাত কোনো ধৰণৰ প্ৰব্লেম নহ'ব ঠিক আছে সো লাষ্ট এটা প্ৰব্লেম কনসিডাৰ কৰোঁ দিস প্ৰব্লেম নম্বৰ 3 এটো চাবা এটা কি কৈছে when a potential difference of 1.5 volt is applied across a wire of length 0.2 meter and cross section area of 0.3 millimeter square and current of this flows through the wire ki dia ase potential difference is given length of the wire is given okay area of cross section is given tak moi millimeter square thoka kane ki hot likhisu in terms of 10 power minus 6 meter square current is already given 2.4 ampere next ki koise so if the number density of free electron n already dia ase kiman 8.4 into 10 to the power 28 so what is calculate the average relaxation time aru logote dise mass of the electron and charge on electron clear heketor already আমি পাই আইছো এটা ৰিলেশ্যন সিম্পলি ইয়াত আমাক কি লাগিব কি আছে বস্তু দিয়া আছে তাৰ পৰা আমি হতে গম পাম আইডিয়া এ থাকিলে কি হ'ব কাৰেন্ট ডেন্সিটি আহিব ভি দিয়া আছে এল দিয়া আছে তারপর কি হ'ব ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড আহিব হয়নে সো আমি অলৰেডি তেতিয়ালে স্টার্ট কৰো আমি এটা ৰিলেশ্যন পাইছিলো ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ইন টার্মস অফ পটেনশিয়াল এন্ড লেংথ কি আছিল E = V/L তো তাৰ পৰা যদি মই ই ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ক্যালকুলেট কৰো V ভ্যালু কিমান দিছে 1.5 আৰু লেংথ অফ দা কি wire is 0.2 so tak moi koile ki hoy simply volt per meter ya koile 7.5 volt per meter pam etia current density jodi calculate koru J = ami simply ki paisilo electric current per unit cross sectional area so I value already dia ase kiman 2.4 aru r value kiman 0.3 into 10 to the power minus 6 so electron density that is ki ampere per meter square tak jodi moi calculate koru ki pam moi 8 into 8 into 10 to the power 6 ampere per meter square okay eta moi j aru e value ki olalo mu khudise ki relaxation time uliabo kose kintu moi ebu ki oli asu karon swa ami eta relation paisilu conductivity electron electric field and current density method and of the relation paisilu ki ase monor porise ne ki paisilu je current density is equal to what sigma into e হয়নে মন পৰিছে এই ক্ষেত্ৰত আমি কি কনসিডাৰ কৰো ইয়াত যদি মই সিগমা ভ্যালুটো জানো কন্ডাক্টিভিটি অলৰেডি মই এটা ভ্যালু উলিয়াই থৈছিলো কি আছিল ne²τ/m ওকে মানে একচুয়ালি আমি কি পাইছিলো r = rho l/a এটা তোমালোকে থিওৰি পঢ়িবলেহে বুজি পাবা এটো হয় আমি এটা এক্সপ্ৰেছন পাইছিলো কিন্তু rho আৰু ইয়াৰ মাজত ৰিলেচন কি আছিল যে সিগমা = 1/rho হয়নে সো ইয়াত এই rho ভ্যালুটো আমি কি পাইছিলো এবাৰ এই rho ভ্যালুটো পাইছিলো m/ne²τ হয়নে তাকে যদি মই সিগমা কৰি লিখিলে কি হ'ব ne²τ/m কাৰণ হেতৰ ৰিলেচনটো কি ৰেচিপ্ৰকেল ক্লিয়াৰ সো ইয়াত যদি মই পুট কৰি দিও ডাইৰেক্ট কি হ'ব ne²τ/m ইনটু কি e হ'বনে ক্লিয়াৰ সো ইয়াত এতিয়া আমি কি কৰো ইয়াৰ পৰা আমাক কি লাগে ৰিলেক্সেশন টাইম লাগে মানে কি টাউ ভ্যালুটো লাগে টাউ ভ্যালুটো যদি আপনি উলিয়াম কি যাব সিম্পলি j m that divided by ne² into e ইয়াৰ যদি মই ভ্যালু পুট কৰি দিছো একদম সিম্পল প্ৰবলেম এতিয়া 8 into 10 power 6 mass already given আছে কিমান 9.1 into 10 to the power minus 31 mass of electron okay and already given 8.4 into 10 to the power 28 e that is ki 1.6 into 10 to the power minus 19 square into electric field already calculate koisu ki 7.5 tak jodi ami calculate koru relaxation time by average relaxation time kiman paim 4.51 into 10 to the power minus 16 second clear so তোমালোকে ভিডিওটো যদি অকমান দীঘল হৈছে কিন্তু যদি ভালদৰে সব প্ৰবলেম কিটা তোমালোকৰ দৰকাৰী প্ৰবলেম হয় কোনো ধৰণৰ যদি ডাউট থাকে কমেন্ট কৰি জনাবা বুজি নাপালে সুধিবা কিন্তু তাতকৈ তোমাক এটা কথা জনাব পাছো এইবোৰ বস্তু যে আমি ডাইৰেক্ট ইউজ কৰিছো এতিয়া এইবোৰ কাৰণে তোমালোকে থিওৰিটো পাৰ্টটো পঢ়িব লাগিব গতিকে তোমালোকে থিওৰি পাৰ্টৰ ভিডিও কিটা চাই লবা যদি তেতিয়া তাতো যদি কোনো ধৰণৰ কনফিউজন থাকে আমাক কমেন্ট কৰি জনাব নাপাহৰিবা সো আজি এই ভিডিওটো ইমানতে সামৰণি মাৰিছো আৰু যদি তোমালোকে আমাৰ ভিডিওবোৰ চাই ভাল পাইছা নিজৰ ফ্ৰেণ্ড সাৰ্কেলৰ মাজত শ্বেয়াৰ কৰিবা ভিডিওবোৰ আৰু আমাৰ চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰিবা তেওঁলোককো সাবস্ক্ৰাইব কৰিবলৈ ক'বা আৰু কাষতে থকা বেল আইকনটো টাচ কৰিবা যাতে আমাৰ প্ৰত্যেকটো ভিডিও তোমালোকে ফিউচাৰ পাই থাকা সো ইতিমধ্যে আমি এই ভিডিওটো সামৰণি মাৰিছো নেক্সট টিউটোৰিয়েলত তোমালোকক ধন্যবাদ জনাইছো